Halo teman-teman, apa kabar kalian semua? Semoga sehat selalu ya. Maaf saya belum bisa membuat video baru lagi karena keterbatasan waktu. Jadi saya bikin video spesial kompilasi sirine perlintasan sepanjang tahun 2021 ini. Semoga kalian terhibur dengan video apa adanya ini ya. Sirine manakah yang menjadi favorit kamu? Tulis di komentar. Terima kasih.
sekalian, para pengguna jalan raya.